Good morning sa lahat. Bago lahat papasalamat na naman ako kasi nag-follow na naman kagabi, nag-like. Thank you very much. Malaking bagay yan para sa Ika Pobre Vlog. Thank you po. Ayan, mga guys, mga loads, mayroon tayong pampano. Napakasarap niyang pampano, sinigang, sinampalukan. Yan po ay pampano. Ito guys, tilapia. Ayan. Sarap prito. Paksi, wihaw. Ayan. Bilong-bilong. Ayan. Suabe ang bilong-bilong natin. Masarap din yung pangat. Nilagyan ng kalamansi or kamatis or kamyas. Yan. Suabe yan. Ito matambaka. Preto. Paksiw. Yun. Ito naman. Inunon. Yan. O kaya preto. Paksiw. Yan. Sarap din yan. Preto. Malutong. Tapos sa toyo kalamansi. Yan. May sili. Walang tapon yan. Kain lahat. Yan. Tambulog. Yan. Tambolo, biskalop, napakasarap po nito, tambulog. Ayan suabe, tambulog quality. Ito naman, alumahan. Ayan, alumahan yan guys. Kahit pwedeng prito, pwedeng paksiw, inihaw, pwede rin po. Ayan po, igalonggong at saka uso. Ayun, napakasarap niya. Suabe. Saka bangos yan. Napakasarap niya. Talaga itong pinakamasarap tong pampano. Yan. Suabe yung pampano. Sa Square Mart, malo yan. Pinaikot ko na guys. Yan. Tingin sa camera. Ayan, magandang sitaw. Dahon, no? Maganda ng dahon. Dahon niya ng malunggay. Saka alugbati. Dahon ng kamuti. Ayan. Mayroon pang kalabasa. Kalumismis. Sarap to, kalumismis. Pwedeng gata. Isa. Sarap to, iwain mo ng peno. Sarap tong kalumismis. Paragulong, maraming tawag yun. Kamatis, sibuyas, yan. Dahon ng ito, wow, batag, saging. Ganda ng saging. Pupo, tanggal high blood. Uy, may karne pa rin. Yan. Pitsay Tagalog, pitsay Bagyo, itlog, sayote. Yan. Ito, na pork chop. Yan. Hotdog. Ano yan? Tauge. Tauge. Vlogger pala kami dyan. Tapos, spam. Spam nga ba yan? Yes. Spam. At saka putlong. Ayan. Dahil na bangos. Ayan. Sarap. Ginataang papaya. Yan, sarap. Wow. Pakbit, paubos na. Ay. Paubos na. Guys. Paubos na yan. Pinakyaw na yan. Uy, walang katapusan na. Monggo. Wow. Yun. Sarap. Walang dinuguan.
Wala pa, mamaya pa. Ito, meron pa kaming nilagang baka. Ayun, may mga nilagang baka para mayroon pang pinakukuluan doon, no? Oh. Baka. Wow, bagong sulak. Wow, sarap. Sarap. Diet ako. Diet ka? Diet ka? Opo. Ayun. Okay, mag-diet ka na lang, Kuya Jo. Ayun, no? Tagal ko lang inangyatan to Sa may-ari, oh. Di ba, Mare? Disiplina lang. Diet. Sayang. Wow, ubas. Ubas, eh. Saka, kalamansi. Palaya. Gulay, puro gulay. Sayote.